Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat ka agpaiso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot na iti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadagiti libroyo ang mapanidi pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanigi pagadanan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karagiti tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas matla ka di a lugar nga ramidan a resort? Anda, nakakita na kiti tripulante na imbaw ni siya. Sinawarda, ti Isla Daya. Ijay ko malugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar, dagiti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay. Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang. Well, keso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Adu ka no tilamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kumoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibalsa nga agawid. Inak nga rodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy ti isla. Nadyak agkam mali. Sikapay lang ang ti agtutubo nga agad-adal ijay. Di da maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ijay? Uwan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap. Tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adida kayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Dahil tatipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak itibalsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na et. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanagan na kanod. Ang mga no maulit di kunada. Ang nagsagaba idi dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigatin da kano ngamin dagiti tapnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginana. Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo day tabanag? Ganggan na et dalang. Da tayo tiyakin kukwa iti isla. Apay akas na ada kaamot mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang.
Ang mga nugang-ganaot mo't dagita. Kasano tayon at taga ditoy? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na et. Wen kano. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na et da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak nugang-ganaot nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idinto taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na et nanan. Kasano da kadi anakapanaw idi. Adda ka doon imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-ammo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda ka din na pananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klase. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papam a nagbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kayat yu asawan. Awan ti agnanaed at tao. Ada, ngem panay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boots. Ha? Kaya't asawon da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a misteso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabareng saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan da tayo ti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadagiti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag, di tanapanan niyo. Adam ni na kami ti isla. Napintas, kanado ti laman sa ti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas namin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apag kakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin apag pasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi diti umay na turista? No anda pagpasyaran iti rabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta simbangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No kasta, makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo itjay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata? Mayat nga agpayso day ta napanunot mo iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan dagiti tattao nga adda ijay, mama. Iso amasapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo.
Dahil taman ti kayat ko kan kaiha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan ta tiag subli ti porok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamangan niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit abilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Andaran ta nga rodan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel a vapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idano niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay ngarod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay ngagdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kukwa ti gobyerno, apo. Diyo ka di ammo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat ti asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon. Kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo na ito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kuana ti papeles. Dayjay ti pamanaknak. Ako kuana daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniya. Muno. Naglastog na ti apura wala kay. Inton kwan mo. At pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan no tilang mangdilpat iti rugit ti ima ni sika, ti amo ni sika. Ha? Ne. Adda mat ngagpaisot titulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni iso na. Tapno palubusan ni siyak. Nagkalap ni Isura iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan dayta, senyor. Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kayat ni siyak titured ni sika nagtutubo? Kayat ka di pa ni sika ti agian dito isla? Wano papanhawan ka? Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Saan na kayat ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't kadipay ni sikat, agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni si kayo ditoy, no awan pamanagnak, nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka di siyak. Masapol, nagtamad ni si kaka di siyak. Dita kayo pa. Saan kayo mat a Diyos apagtamtan ko ma? La, bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni siyak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di ti panakisaog iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarod ading ko. Amangan no pagaramidan da kay tidakas. Saan anayin kalintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngam da tayo asigod nga da ditoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday ito nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanungag paiso. Siputan ni sika, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Raamagmat day dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak ni iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor. Anya nga iti sumarunong aramidan. Ibagam kadakwada. May rugidan ti agbunag iti grabaken kayo na maaramat iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno lagi tanat at tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asaan nga iti kadaratan ti nang ikabilan da iti kalapaw da. Tahiti pay rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita natatao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na. Dahil dyan, ti aramidan da iti unag tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na atat tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intan tuman met agpasyar ijay? Day tamat ti tagiuray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar a turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang a turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista a mapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma a motorboat ken rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo na kitay. Un senyor. Dadakkel, ken natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni tayo iti vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon na siya kitag chainsaw iti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapanmangala iti tsenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos.
Sinvergüenza. Wan, senyor. Ay, anya nga tadjay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagiti aganggan na ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iji pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagitang aganggan na at kada tayo. Idi pailaang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo mat ila ko dagiti makalapan tayo. Dita pang sabatan, dagiti agatang. Nasaya at tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran dagiti makita yon na dadakkel na kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Adu da nga gibunag. Adu titattao nga gibunag, senyor. Sana'y maganisyak. Natattao ti manbunag, sinvergüenza. Dagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Sinvergüenza. Saan na tao dagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji Islam, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalin da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Jack na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta? At taga dito'y dayjay, senyor? No saan na taga dito'y? Apay na si tuturen na si mabat? Ayaw nga paiso, senyor. Sinvergüenza. Aramatan ni Sika na itabastit na ortag ni Sika? Kas lapaltat ni Sika. Dakkel ti ulom nam awan utek ni Sika. Ay, saan mat, senyor? Ay, senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, Sika tumboy. Ayan dyan kadwam agin lalaing. Ha? Sino kaduak? Ijak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta ti yawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko day to'y awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo, makakita kanyak. Nakita ka rin ni Sika, di pabirok na siya. Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor.
Manang, damdamagan ti makannawan ti gangan na et ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Amang ano dosaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapul asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidot ta. Ala, ingkasabatan, babaan iti balsa. Ta ibagam nga agdiretso pa'y lang iji bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapul adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iji bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan ijiigid ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan ka dagiti gangan na et. Birbiro kan da ka, iti saan ka anak kibunag iti batong. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na et. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manang. Anya kadilaonay ti kabutang yo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimbangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti baypay. Saan ka di nga imbagak nga iji bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay ket da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iji bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngot. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iji bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan iji bantay? Gapulaan ka nagtiganggan na et. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Adu ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitan. Aditay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumangayam. Apay ako nayo asap-sapulan dak dagiti ganggan na et. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Unana, ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan amakibunag iti bato. Daytang ti saludsud na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika? Ti agin lalaing na lalaki? Saan ba nga rod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika. No anyal ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaing na lalaki. Mangbukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagem ganisiyak, no anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, saan la Sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Sumurot tan ijay isla nga ayan ni papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapul ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama.
Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akas na ti aramidan tayo. Rugit laeng dagijay, no adda may ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit a mailalaok iti isla. Intangarudan iti yate, tanakasaganan ti amin. Amomat ni Kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga da papa a rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kumpleto ti impakarga ni Papam. Amomat ni Papam, i-check na amin akurang, nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day di amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya da nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak ken kaana. Saan kayo nagdanag nang? Maganadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa ditoy. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok dagiti lanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Alaon ti daan apana day ditatang yo. Tapno adda armas tayo. Nalalaing ka di tagidjay na tattao. Ngamda kayo. Ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan. Simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsan ni sika tagsaw. Ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di papabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan, no aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't lagayam na naturad ni iso? Taadaan mo na. Delikado ni na tayo. No ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor. Apay kumadelikado tayo. Pati ka din sika, kat kapadam ti utak dagid yan natatao. Awan mo ni sika, simberkwensya. Kwin-kwinsan ka? Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw? Simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wen nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso anasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umot dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpat kadagiti bat-bato. Nagpintasan, mama? Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wen, mama? Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni siyak nagijay. Addadan, senyor. Jasket. Adda manandan iti agina abaon. Simberkwensya.
Saan ka din ay magag kanesika? Nasaan nga sao ti saan nasyak na mangag? Di ko na, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siya. Kastantumat ni Lira na anak ni siya. Ag-Miss International. Kwa, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit ang makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adun tinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan kinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragadi. Nagadukat dagitan atabla. Adu nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti panakapukan dagiti dakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakargaay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti ragay. Oh, maragsakan ni siya. Tara kasang pwede ni da kayo mi esposa kaniha. Wen, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. May napili ni siya. Talaga na napintas. Ni Mama kan ni sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay dagiti tattao dito. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karang iti aramaten ni tayo. Enton malpas ni tayo ti proyekto. Papanawan ni tayo amin ni Isuda. Rombang laan, Papa. Nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor dagita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika. Kala iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di. Ta nagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay. Iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da. No sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utek ni sika no adda utek ni sika. Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadagwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan ammo dagiti mono ditoy. Enton malpas. Apakairanudan ni siya dagita na tattao. Papanawanan ni siya ni Isuda. Iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita kakaslakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagijay. Nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain,
Adan ni isuda dito aplaya. Idiso ni isuda dagiti tabla na maaramin na pasdag kan cottage. Natulog mat gayam, dagi jaya tao, papa. Dongrit ni isuda. Takanayon ni isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag ka dagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal, kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni si ka na pagparikutan na dyan at tao, iha? Addan-addang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, papa? Saan akas kadakwada lang? Ti mangdadaal iti napinta sa plano. No saan na agpakita ni iso? Adamat ti ina kan tikabsan na. Aramatak ni isuda. Tapno agpakita ti awanan baeng. Masapol na bumabaag. Masapol na masapaak man na mapan inji balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw ka dagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyan am iti balasiw ti isla. Masapol nga agawidak nanang. Masapol akitaag. No nasayaat mo't lang ti kasasaad ko dito'y. Di da kami mat isiksikat dagiti ganggan na Sikat ti kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalinda haramidat kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano aganggan na Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay, papa. May sana moreno. Natangos ti agong ni iso. Brown ti mata ni iso. Kas labibig ti babae ti bibig ni iso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick ni iso. Lumabasit ti bibig ni iso. Natayag ka di, wano pandag, papa? Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga rod itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyang, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap ijay baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas namin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akintong sumangpat niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balayda no iso. Ibilin ko kan ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Hangam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na, tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita aging iti malam, no awan ti ina ni Roman?
Ped ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na, sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod! Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurotakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula. Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Iti anya aga po akasarita dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalaing anak mo. Saan Apolos anak ibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan no agsango kayo. Nasaya at tada ni Sika rito'y. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yukon kwa na. Anya ko mati masapul ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang tiis la. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kayat ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsan Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man nga agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni Iso tinapintas na plano ninda kami. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaala nga mintigan-gan na at minanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ni nanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga amo ading ko. Kasano itan ni nanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunot akpay manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo dadaulan na, senyora? Amangan numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti panakabagi ti lintag. Nagrigat ka ba kaawawat? Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti ganganaan. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adalak mat ngamin. Saan anain kalintagan ti aramid dagiti ganganaan. Amangan no lumangan akpay, ma'am. Sana ron ba nga baybayak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada. Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anya nga ron ti aramidak, ma'am.
Jak mapakawan ti bagik no dadakas na mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas kininanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat kwasungan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin. Agyan ka pa lang iti balay da. Amang ano pati si kakit alaan damat. Diyak kayat tiyagyan dito eh. Numapan kay Jais na. Agkuyog tama pa ni Jay. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. No anyan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin anagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay tamo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Baban ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Mangala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no ada kadwa iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samat, nga atleta aktilin lang yan, mama. Iso nga awan rumbang nga pagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayaman. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Un ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. No anyan ti kasasad ni nanang. Wan manang. Dita agsardeng. Aging ga dita mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kin ni nanang. Anya nga tanti inaramid dakan ko na. O sino ti saan na madanagan? Isungarod na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apay akas lakirlat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kitaon ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit di. Agkut-kuti ti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad datyo namin ton madamdama. Masapol ang makapanaw tan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Wan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway letoy. Aglingat ta iti bato. Aging ginadri ko. Titi anak ta. Awan pa'y ditoy. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabaybay. Babaan iti motorboat. Kasanon na da tsunami. May sagmaklakit din elira. Oh, ti anak ta. Kasanon. Ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao.
masapol na masarakan dani iso. Agawa am nga ron ti mangibaon. Amang ano ang da tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siyak. Oh, agkakaribuso ni iso na isay. Hoy, napanan nita kayo. Mabanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Hidyak mo't malukatan. Tandang sabat galot na ijarwar. Diyos ko, tulungan na kuma. Napigsal da ijay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsika di anak ti don da di a babae. Sa anak asigurado. Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan ko na. Isublida ni nanang. Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapaandarag ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Kasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirok ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay ditoy atao ni Don Rico. Kasanong arog ti babae manang. Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kagwa na. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Uran isla madaragan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok damat? Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapan nunot nisi ka? Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami. Gapo iti ginginad. Semberwensa. Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilila. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Semberwensa. Agduduman ni kalanggong ani siya. Tultuladam ka din ni siya. Naigalis lang ti dilat, senyor. Anya naigalis? Apay, magmag na ti dila ni siya tapno may galis. Semberwensa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka iti ragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalinda nga agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamot siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Ilakit dia. Panakairan-rananan anak kita ta daytoy a babae ije baybay. No di ta nakita.
Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay an tan ijay, an awanan iti puot. Ngem kasanon no saanen amariin. Anya ti aramidin ta manang. Ngag payso. Amangan no pa basulin da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu ta palubusan dakon. Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga ammo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Ayan ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyag. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay baybay tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapo iti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y ti tiyaan, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yo. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman, napannagalay ti prutas, tapno adda kanin tayo. Roman, kunam? Ti anak ni Bakat Nida? Wan, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu iti inak. Naidumduma ti langayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May sakano mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay kano iti sakit. Diyak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agramon dagiti tao nga agindag iti daytoy nga islamang birok kanilira. Pinruar na iso da amin ng motorboat ay tao. Manaman ti paragbirok na iso da. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakaragayam ka na sika. Ngam apay na saan na pinasurot na sika iti ado a tao tapno adakanwana. Jakmat nga agpaiso na panunot a pinasurot ka nagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag po kaon ni sikay tinapigsa. Sana mangyag ni Lira. Adda ija tao. Idin to adda ni sikay ti patag. Ibatik di ti papag tinapisi a papaya. Kan kinarusan nyog. Mangan kan.
ijay kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko? Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana, tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na, tapno laeng agparangak. Apay ngamin akon kontraon ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na, tapno kontraak. Papain iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngapdi pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man na ti rubber board na inaramat na. Napanan nga ta ni islo. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin iso na taaw. Adamat napan karagiti agduduma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumanakapan iti igid, ada kuma ti rubber boat. Borbor taratoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laeng iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbaga. Sa anak nga aglibas, senyora. Inak nga rodan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matihidar ka dita. Inkagluto ko nak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ijay igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayaw awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ijay igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangdangran dagijay. No makita da ngagmaymaysa ka. Ado ti bakas dito ay. Dayta ti pudno, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmaymaysa. Ay kat addakan ka dayta. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod nagbaybayag ating ko? Ang mga numaabutan na ka ti bagyo asmuad. Wan manang. Narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nangruna kat addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Pakpakananda nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang ading ko. Nakaumi ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaat? Saan pa'y ma'am? Aday ti sidong mi ti anak ti ganggan na et. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, o na? Kasano ang napasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akong kumpet iti maysa kadag iti dadakkel a bato.
Insalakan mi, tanatamaan ti ulo ni ti kayo anatin nag. Mayat ni ipakaamuyo, nga adda iti sidong yo, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan na ma'am. Birbirukan da ti tao adida mo nga adda iti sidong yo. Urayak pa pumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan dagiti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakaruan idi natamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa iti bagyo. Pumigsan ti daluyon, umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan, apay gawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pa'y. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakers ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awan dakas ang napasamak iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kang pana. Nasarakan da ko matirabor book na. Wan nga agpayso. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Iso apagkalmaan nyo tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makitak pa iti anak ko. Nalo, sumardeng nga rodan ni Sika na agsangsangit. Nagpigsamit ng ti angin kan tudo. Makapalang ti guruod. Kan nagtatadam akiman. Pagda napig sa bagyo, kalkalpas ti kingginan, sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga, tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anya ko ma, no ado ti nagbirri ako nang. Pagtaudan ti reggaay, no surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan tudo. Mabalin ka di, imbes aromaniri ka, agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbili da kayo amin. Apay na di masarakan ti anak ni Siak. Huwag amin, senyor. Naglaing ang naglamag. Napanan mi mataminan. Sinvergüenza. Anya na naglemay. Saan amo ni Sika tilablapi dyan ni Sika? Kaya't ka din ni Sika na pasaplit ka di kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad na nangilamang kankwana? Dahil katigat kayo sa awan, senyor. No, sino man tinangilamang iti anak ni Siak. Pagbabawian ni iso, no apay na nagbalin ni iso na tao. Senyor. Kasanon? No tagad dito'y isla, tinangilamang kankwana. Anda ka di pa sabalin na tao dito isla no saan na iso na. Senyor. Ako lima ka man. Sabalit ibagbaga ni Sika. Awan ser-serbi na kiti ibagbaga ni Sika. Sa interkwensa, adat sa kurkurang ni Sika. Anya day jay. Kaslang daranudor. Kaslang agunggun pa iti daga. Rumarak tayo nakitaan nun niya dajay. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kun angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ti kayo. Masabo na kita. Abangan magpagkatay dito. Oh, hindi na kun intal talaga. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap sa amot ti bubong to'y kalabaw nga ayan tayo. Oh, malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabuti nga. Kasanon,
no may tayap ti bubong ti kalapaw. Oh, Naitayap nga agpayson ti bubong ti kalapaw. oh, kasano da ito yan? Napasbasan dito unag. Darsin nyo, umanaw tayo dito. Oh, Larga iti daga dita nakapukanan ti kay kayo. Gapo da ito iti aramid ti amam. oh. Anya? Agalintuduan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakan da kay Jibaybay. Usarimon to'y butas ko. Siya akong tiyag saka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. Oh. Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil to'y kaputi ti pagkaputim. Darsam, May tayab mo ti kapote. Malakit at din. dalanot dito'y. Tumakter ka. Ta igalot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno sana may tayab ti kaputi. Oh, Lanot? Pagbarikas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumano nito ti landslide a pinataod ti amam. Magkayo ti banday. Magapuran tayo. Adto ti aktor dito yung pita kan bato. Umadayo tayo ditoy. Darasan tayo. Ang tao Nicolas. ti bantay ti pita kan bato. Darasan tayo. Anya ti bagpaga ni Nicolas. Magaburan tayo kanon. Sige, karapan. Taod ti pita kan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Ado nga agpayso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Tanawak man iti tawa. Ado nga agpayso. Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod. Pati naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni sikata pumanaw ni datayo nitoy. Umadayo ni datayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga numay tayab tayo. Urayan ka din ni sikana magaburan ni sika nitoy. Maitanam ni sika na si Bibiyag. Nudi palago na ni sika. Mabuti nga ka magaburan na si Bibiyag. Kumpet ka kanyak no marigatang kay ti kabatuan. Dandanin agragay ti daga. Ang mga numayramang tayo kamaanod nga agpababa. Numarga ay tibaddakan tayo. Ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tay ti pumanaw. Kumpet ka kanyak. Tapno di ka may galis ng agpababa. Saan ka nga rod nga agtaray? Tapno saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rod ita. Adamok ago kaya biti baba. Bareng no saan ana eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak dito eh. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimot dito ita nagalis talaga. Tumaraya kung nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan. Amangan na daulag. May mabakamatan. Marmarga ito sa babaam. Amang ano mayraman ka. Kumpot kay tinatitira na pa to. Roman, tulungan nag. Ang mga numaysurutak nga agpababa. Kumpot ka. Tamangala kitilano tapag kaputa mga mato. Umayang tiragay! Darasam! Dandanin dito ayan ko! Nagring natin tinaga iti pamaan ti sakak! Ang mga numaysurot to'y bato ang pagkapkabutan! Manyamat na ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga adakas to'y apasamak, senyora. Ti marga ay ti bantay. Awan pa'y napasamak akastoy idi. Nagaburan amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malasa talaga. Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti napipintas a bato. A nagduduma ti itsura na. Pitak pa yun ti Maris ti danom asigod an aliknaw. Nagdawal da ito'y bagyo.
No saan ko maanapukan dagiti kayo iti bantay? Saan ko maanapasamak da itoy, senyora? Ipurwak ko dito lanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa ititudo ka na angin. Agawam ti kumpet. Saan nga ta mapugsat day kaalanot? Saan? Talanot ti way detoy. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh, Naigamakon, kita tamangan no may batam. Matinagak nagpababa. Jak makakapat, tarangkis abato ditoy. kumpet ka nga ruda na yung bag taiguyod kon. Sige nga, Rodan. Ang mga nagragay. Kat mairaman to'y bato apag kaputan. Basta kumpet ka na yung bag itilanot. Apay nga awan pa'y mat dagiti do. Natulid da nga ta. Oh, ang mga numabayag lang amag na day kaya papay. Nakarartin tumit. Imbaglagit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito'y. Siguro, imbati dagiti naganap dito'y. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito'y. Iso nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate. Kayat ko man nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti Balasiw. Nagpukan da kano iti kayo. Ken dinukot da ti ina ti maysa nga estudyante. Kuna kano ti don ako kwa na dayjay nga isla. Saan ka di a public land dayjay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang yaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Jak amunan niyan, tinapasamak ka niya. Inarakop nakmatan. Mapantan. Taumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga agyaman ka kanyak. Ore asino. Aramiden na ti naramid ko. Naaddag ka sa pula ni titulong akas tinapasamakin ka. No, pa'y kasta. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. No, agsardang day ti abagyo. Mapantanto ija ayan da papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat. Awan basol ko kani papam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kara kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa. No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anargaay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngem anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapo iti aramid jo agang gannaet. Matanawam ka di ti napasamak iti playa. Naira na la siguro ti gastoy anapasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Italang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkel kay kayo. Isu akastoyen ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan itayan nagiti dadakkel mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di kagdanag. Takid dawak kan ni papa. Apalubusan dati inam. Agpaiso ka di ti ibagbagam. Pagawiden da ni nanang ko. Rumwarmat ni sika. Kanayon ni sika na nakapupog na di kwarto. Nalinaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man saan nakailiw ni siyak ti anak ta. Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta? Saan pa'y ni siyak na nawanan tinamnama.
iti napasamak aging ginadkan bagyo. Kasano ko naakalasat. Oh, saan agsaon si kay di kasta? Saan ni siyak na maawanan tinamnama ako naklang aronen? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim romanan ti kurkurang nesika. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kunakuma. Ngam tapno mamati kayo, rumor kayo. Aglisi ka man di tadalan. Kita man upod no ti pagbagana. Ti marayan. Taraybat ni siyak, takitaan ni siyak, no podno ti ibagbagat yan na kurkurang na. Sapay ko tapod no ti pagbagana. No saan na podno ti ibagbagan ni iso? Daitan ni siyak tingiwat ni iso. Intaray ka ni sika, ti anak ni siyak, sika na lalaki. Ti anak yo ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko ama di ti pamilyayo. Kung naklakit din no andan akas napasamak kan ka anak ko. No awan ni Roman anang isalakan kanyag, manipod itiging ginad kan bagyo. Amangan no awan nakitaan. Anya ti kayat nasa warnesi ka? Papa, insalakan nak itiging ginad kan bagyo. Inagasan kan inas asikaso nahak. Tapno awan ti utang nila kami. Mano ti ibayad ni siya kanisika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan basol mi kara kayo. Papa, palubusan niyo kumanti, inana. Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti Don. Wan nga na. Agawid tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami. Tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti gangganaan. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadamat aginatang dati isla, nang. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo dito eh. Panawan tayo ka di ti lugar tayo. Gapo ka dagita agangganaat, anak. Ngam kaasi kayo nga adipenen da no pumanaw kayo, nanang. Pagbunagan na kayo manan iti batbato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigot a kinangayad ti isla. Imbes apuraw a kadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaiwara. Padalsak manan dayta kanang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato a binunag da. Nagaburan da amin, papa. Agparagadiak manan. Ado pa iti kayo di bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay ti bantay. Sa ulang ti umapal dayta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan na datayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabat-bati abantay. Kat gaburan naman ti aplaya, papa. Nasaya ata nakaumay ka manan dito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da iti gingginad kan bagyo. Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo? Pinagbalinta kano akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kun iti may sang opisyal akaklasek idi. Umay da kano agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umay da, ma'am. Nadadailan ti lugar mi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin nagiti dadakkelakay kayo iji bantay. Saan ka di nga amo dagita agan-gan naat? Ama iparit ti agpukan iti kayo.
Hello, batchmate. Anya? Peke ti lisensya dagiti gannaat? Anya ti aramiden nyo kadagiti gannaat? Ha? Dakkel ti sungsungbatan da gapo iti panagpukan da kadagiti kayo? O sige, tiliwan nyo amin ida, ket papanawan nyo ida dita isla. Kaasimat dagiti sigod nga agindag dita. Ket agyaman ak unay, batchmate. Napapanaw mo't laangan dagiti naranggas agang ganaet. Imbalod da kano ti don. Tapno da kasukat dagiti napuka na kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katuna, amin tayo nga agindag ditoy. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo ngay ita iti ado apalakay akayo nga imula tayo. Tumulong kano ni Mrs. Cross nga ag-request iti masaknan. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno maisubli iti sigod angayad ti lugar tayo. Kablaawan ka anak, may sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ka, pulis. Agyaman ak unay kada kayo, manang, nanang. Mabalin ka di mo't timang kablaaw kan ka, Roman? Adda ka diti balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama ditoy? Adapay lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga miti ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kayo. Awan ka iti guram kanyak. Saan arong bang aguraan ka? Gapo ta sikat tinangispal kanyak. Idi paggad. Agayam ta ka din? May karikarikan ka ti may sa akas kanyak. Apay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni papa. Gapo kadagiti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng ti basol na. Saan arumbang aguraan ti pada a tao?